Lalampan sè seppo-seppo ro sènga' jhâ' dina. Conto, apatèhaè ana' ro. Aro jhâ' dina, jhâ'. Mangkèn nèka sè bânnya' sè alako kabhâghusân HP-na. Orèng adâ'. MP3 Qur'an, HP-na sè ngajhi. Èngghi. Sè silaturrahim HP-na. Dhâddhi ghu-lagghu ro sè maso' sowarghâ. Saya atas nama keluarga besar Muhammad Musleh Adnan mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1445 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Makè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana gaul kèya. Kami juga mohon maaf. Adâ' apa ta' entar, jhâ'. Padâ ta' èdhep mattowa. Arè, zaman mangkèn nganèka. Ghulâ sè sossa. Aro nèng TikTok, ro tako' terjadi ongghu. Kèng cora' terjadi, ya. Bâdâ orèng nyettel HP sorat Yasin, bhâi sabâ' nèng attas kobhurrâ eppa'na. Ko' saporana, ya, Pa'. Ko' jhâ' rèng ngajhi ta' tao. Ya' la dhing-ngèdhingngaghi, Pa'. Pas dâ' remma rèya, pas dâ'. Kènè mon pas dâpa', pas budhu kabâdâ'ân. Bhender, bhender, bhender. Budhu. Marè bâlâ'na. Abâli ka saseppo. Empèyan ta' osa Al-Fatihatu ila hadrati. Empèyan bânnè rèng Arab, mon jhâ' ta' tao. Empèyan rèng Bhârâggung. Sanèka bhâi. Fatihah èatorraghi adâ' ka ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ keluarga Kanjeng Nabi, sadhâjâ sahabat Kanjeng Nabi, sadhâjâ keturunan Kanjeng Nabi. Al-Fatihah. Tao, tao. Fatihah èatorraghi dâ' sadhâjâ bângaseppo abdhina, terutama rèng seppo duwâ' abdhina, mattowa duwâ' abdhina. Ta' osa sebbhut nyamana, ta' kèra taporop, tè. Iyâ, mon jhâ' rèng seppo duwâ' abdhina, bâ, entar ka rèng seppo duwâ'na Kè Musleh, dâ' iyâ. Ta' rèng ongghuwân, ka. Fatihah èatorraghi dâ' ka rèng seppo duwâ' abdhina, mattowa duwâ' abdhina, ghuru-ghuru abdhina, bângaseppo Matla'un Najah, bân essèna asta sè bâdâ è dâlem, essèna asta. Terros nèka. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Fatihah sèttong, ghi. Èkabânnya'na, ghi. Ya, èdingngaghi. Rajulun marra bi maqbaratin faqara'al Fatihata wa ahda thawabaha li ahliha. Fahuwa yuqassamu aw yasilu li kulli wahidin minhum thawabuha kamilan. Fa ajaba Ibnu Hajarin, qala, "Qad afta bidzalika jam'un bissani." Dhâbunèpon, mon bâdâ orèng lakè' lèbât è pèngghir kobhurân, pas maca Fatihah sakalèyan, sè ghânjhârânna Fatihah èatorraghi ghânjhârânna dâ' sakabbhiyânna ahli kobhur. Ahli kobhur cè' bânnya'an, bâdâ 1000 ompama. Mon teppa' ka kobhurân umum. Apa jârèya Fatihah sè sèttong jârèya sè konè' èbâng ghânjhârânna? Jhâ' rèng cè' bânnya'an. Otabâ dâpa' samporna padâ tong èbâng. Dhâddhi mon sèttong mèlo 1000, mèlo 1000 kabbhi. Apa dâ' iyâ? Ibnu Hajar Al-Haitami pas ajâwâb, "Qad afta bidzalika jam'un," sakalompo' ulama la aberri' jâwâbhân, "Bitsani," kalabân jâwâbhân sè nomer duwâ'. Napa jâwâbhân sè nomer duwâ'? Fatihah sèttong èatorraghi ka ahli kobhur sè jumlana ratosan bahkan èbuwân, mon sèttong mèlo 1000, mèlo 1000 kabbhi.